Iha tinan 2024, inan-feto 6000 resin mak partu iha Hospital Nasionál. Tuir dadus estatístika husi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha tinan 2024, inan-feto sira ne'ebé partu iha Hospital Nasionál Guido Valadares aumenta ba 6000 resin, kompara ho tinan 2023. Husi númeru ne'e, partu normál 4000 resin, partu sezariana 1000 resin. Husi inan-feto 6000 resin ne'ebé mak partu, bebé ne'ebé mak moris iha maternidade Hospital Nasionál iha tinan 2024 besik 6000. Tinan ida nia laran, iha HNGV hamutuk 6050 inan ne'ebé mak partu. Husi númeru ida-ne'e, ita bá fahe ba partu normál, normál de'it, ne'e hamutuk 4021 inan ne'ebé mak partu normál. Mas tuir loloos, partu sira-ne'e bele akontese iha sentru saúde komunitária. Tanba HNGV sentru kuidadus ba atendimentu sekundáriu no tersiáriu. Katak ita simu kazu ne'ebé maka iha komplikasaun no presiza intervensaun husi espesialista. Maibé na realidade, pasiente ne'ebé mak partu normál, tuir loloos akontese sentru saúde, ne'e hamutuk 4021. Entaun, impaktu saida? Fó impaktu ba espasu. Espasu no mós konfortabilidade hosi pasiente, seguransa pasiente, prevensaun infesaun, ita labele asegura ho másimu. Tanba pasiente sira mós iha direitu, dala ruma sira rasik mak hakarak hili atu mai partu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Totál bebé ne'ebé mak moris, 5970 bebés. Husi dadus ne'e, iha inan-feto balun no bebé ne'ebé médiku sira labele salva tanba iha komplikasaun. Inan-feto no bebé ne'ebé mate iha tinan 2024, pursentu 4. Daudaun ne'e iha Hospital Nasionál, kada loron inan-feto ne'ebé mak partu iha maternidade Hospital Nasionál hamutuk 17. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.